wabarakatuh, teman-teman. Hari ini kita mancing belut malam lagi ya, teman-teman. Seperti biasa, umpannya pakai cacing kalung, koreknya pakai ukuran yang kecil karena di sini belutnya kecil-kecil, teman-teman. Ya, mudah-mudahan aja dapat banyak. Kita lanjut aja. Sambaran satu, teman-teman. Lubangnya ini kita coba aja. Maaf. Kita coba lagi. Nyamber lagi. Kita langsung aja, teman-teman lah. Jangan banyak lama. Lumayan, teman-teman, coba-cobain. Kecil. Oke, salam satu hobi. Oke, teman-teman, ada sambaran lagi. Ini lubangnya nggak kelihatan, susah banget untuk kelihatan, teman-teman. Kita coba aja langsung. Kita sikat aja, teman-teman. Lumayan, teman-teman. Walaupun cabai-cabean, yang penting narik. Ya, teman-teman, salam satu hobi. Langsung dimakan, teman-teman. Ini lubangnya, sikat aja langsung. Cabai-cabean super, teman-teman. Aduh, lepas. Cabai-cabean super, kecil banget. Lah, yang penting metop, teman-teman. Yang penting strike. Ya, teman-teman, salam satu hobi. Mantap. Ada sambaran lagi satu, teman-teman. Sikat aja lah. Oh, ternyata belut kecil, teman-teman. Ini dia. Di sini memang belutnya kecil-kecil ya, teman-teman. Paling besar itu seukuran jempol tangan. Kalau babonnya sih jarang. Oke, teman-teman, mantap. Salam satu hobi. Teman-teman, ada sambaran lagi satu. Ini dia lubangnya, di pinggir banget lubangnya, teman-teman. Masih narik, teman-teman.
mudah-mudahan aja dapat ya teman-teman. Alhamdulillahirabbil alamin. Lumayan teman-teman. Dimakan dalam banget tuh. Ini ukurannya sedang ya teman-teman. Lumayan. Cacingnya sampai rusak teman-teman. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Salam satu hobi. Oke teman-teman, ada sambaran lagi satu. Ini dia lubangnya. Maaf kurang jelas. Kita biarkan dulu. Kita tarik saja lah. Lepas teman-teman. Bukan rezekinya teman-teman. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Teman-teman, kita dapat sambaran lagi. Itu lubangnya tuh. Agak susah saya posisinya teman-teman. Ya mudah-mudahan aja kelihatan ya. Masih narik. Kita coba aja tarik teman-teman. Sorry teman-teman, saya susah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita dapat satu lagi teman-teman. Cabai-cabean lagi. Ini dia. Hari ini saya tidak dapat yang besar teman-teman. Ukurannya hampir sama. Cabai-cabean semua teman-teman. Oke lah, mantap teman-teman. Salam satu hobi. Kita dapat sambaran lagi teman-teman. Maaf teman-teman. Ini dia lubangnya. Nah, ini dia. Kita coba aja teman-teman. Mudah-mudahan aja dapat. Kayaknya nyangkut teman-teman. Wih, ternyata dapat teman-teman. Alhamdulillah, masih diberi rezeki. Cabai-cabean lagi nggak apa-apa lah. Yang penting kita strike teman-teman. Oke teman-teman, salam satu hobi. Oke teman-teman, saya mau pulang dulu karena ini udah larut malam. Saya sendirian ini teman-teman, cuma dapat segini teman-teman, dikit banget. Udaranya juga udah dingin teman-teman. Padahal saya masih pengen mancing teman-teman, tapi udah
kemalaman. Ini udah tengah malam. Main saya juga agak takut teman-teman. Ini spotnya masih enak teman-teman tuh. Oke teman-teman, saya undur pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.